Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa sadayana dimanapun Anda berada, yang semoga selalu sehat walafiat, tiada kurang suatu apapun. Nah, kali ini berjumpa lagi dengan saya, Si Wareng. Terima kasih buat teman-teman yang sudah mengklik video saya. Ya, video Si Wareng, video yang nyeleneh-nyeleneh, yang nggak mutu, tapi mudah-mudahan ada manfaatnya. Iya, ketimbang mudorotnya. Ada bang kita, Abang Dion. Selamat malam Bang Dion. Salam hormat Abang Dion. Semoga selalu sehat Bang Dion. Seksi sekali. Iya. Dingin Bang Dion. Bang Dion tahu nggak akar kelapa? Akar kelapa Bang Dion. Saya kasih tahu, akar kelapa adalah kue Betawi yang sangat legendaris. Dorong apa bikinnya itu, apa bikinnya itu didorong, adonannya didorong. Akhirnya timbullah kue akar kelapa. Suruh kemarilah itu data channel Bang Dion. Malam host Wareng, Bang Arkas Tarakan. Salam hormat Bang Arkas, channel Wong Deso MPA. Halo, salam berjumpa lagi Bang, akar kelapa kue lebaran. Nah ya, itu wajib kue yang sangat-sangat dinantikan, khususnya di Betawi. Nah itu emak-emak, nenek-nenek pada bikin kue. Kuenya itu seperti ini tuh kuenya. Kue akar kelapa. Sekarang zaman sekarang kue akar kelapa ini sudah di apa namanya? Bukan hanya tepung aja, tapi udah ada, nggak kenal saya namanya apa ini, bintik-bintik tuh putih, garing. Oh iya, akar kelapa itu Bang Dion kue precet. Kalau di Betawi bilang ini adalah kue precet. Lagi edit video data channel. Oke, edit lagi tuh, apa namanya, kayak si ada tuh orang Betawi juga begitu, dubbing-dubbing begitu, keren itu Bang Dion. Paman Rudi LMJ hadir kawan, semoga sehat selalu buat host dan semua rekan-rekan yang hadir, semua rekan-rekan semuanya. Siap Paman. THR nggak kagak muncul-muncul, orang kagak kerja gimana dapat THR saya ini Bang Arkas. Assalamualaikum kawan. Waalaikumsalam Pak RT. Iya, gimana kabar Pak RT? Pak RT kenal ini kue precet, enak garing. Bang Ujang 28, terima kasih hadirnya. Semuanya dapat salam tuh dari Master Dion yang akan membagikan giveaway berupa THR buat lebaran. Ya Bang Dion, terima kasih Bang Arkas. Pusing bos, kenapa pusing Panglima Ucup? Ngopi dulu lah kalau pusing, ngopi dulu kita, kopi ninggal sedikit nih. Data channel masih bingung bikin konten yang pas host. Dubbing-dubbing itu keren itu Bang Dion. Dubbing-dubbing apa namanya, artis bikin dubbing. Ya Pak RT, kalau di Sunda juga ada kan namanya akar kelapa ya. Kalau di Betawi ini namanya kue precet Pak RT. Kue precet. Kenapa kue precet? Karena bikinnya didorong terus keluar dari bawah. Nah makanya kue precet. Terima kasih Paman Rudi. Iya, saya mau bagiin ini. Iya, Pak RT. Enak banget Pak RT, garing. Oh, boleh emak saya ini bikin. Oh, kalau nenek-nenek yang gigi nyompong jangan makan kayak ginian. Buset, bisa pada berdarah mulut. Ete Bijak menyapa Pak Rudi, Arkas Tarakan, Panglima Ucup. Halo Paman Biosep, gimana kabar? Udah sehat nih badan? Semoga selalu sehat, Paman Biosep. Terima kasih hadirnya. Video-video ini Bang Dion, video-video satwa. Oh, video-video satwa. Ada saudara kita Cah Teguh Kawi, selamat pagi. Pagi juga abangku Cah Teguh Kawi, terima kasih sudah hadir. Bang Ujang, stay tune, Biosep semangat tengah malam. Ya, sekalian biasa saya ini mau bangunin sahur. Arkas, udah kenal belum tuh sama Data Channel? Bang Rudi, siap RT bijak, semoga sehat selalu. Jangan lupa penggorengannya, goreng lindung. Baba Haji Nailaranu Channel hadir bosku, Mekah Saudi Arabia. Alhamdulillah dari Mekah sudah hadir. Semoga saya dapat barokahnya nih dari Mekah, biar saya bisa pergi ke Baitullah. Salam kenal semuanya host, kumaha lancar puasana? Alhamdulillah puasanya mah lancar Pak Haji, cuman rawehnya doang belentang-belentong. Saya mana Bang Dion? Gajian katanya Bang Dion 50 juta dari YouTube. Alhamdulillah kalau udah sehat. Paman Yosep tubuh peduli. Bang Ujang disapa tuh sama Bang Rudi LMJ. Ini datang lagi nih saudara saya nih, Abah Haji Muhammad Misbahu Sururi. Assalamualaikum. Alhamdulillah Jeddah bisa absen Bang. Kebetulan lagi rehat Bang. Saya mau live streaming, layarnya nggak penuh. Gimana Bang kalau pakai HP? Layar penuh kayak gini, kayak saya, tinggal dibalikin aja pengaturan kamera HP-nya gitu Bapak Haji. Kan ada pengaturan HP tuh, ya kan? Nanti di situ ada gambar kamera, ya tinggal kita tekan aja, itu udah layar full. Paman Rudi menyapa Ardion, selamat menghormat si target mancing. Malam bosku, menjelang sahur. Terima kasih target mancing atas hadirnya di lab si Wareng. Lab tiada guna ini menjelang sahur. RT Bija, kopinya tambah lagi host, siap. Ardion, nama channelnya agak aneh ya host, Data Channel. Data Channel itu bagus Bang, jarang, jadi gampang diinget. Halo Karini Elisa, gimana kabar? Malam Bang host and semuanya. Terima kasih Karini sudah hadir. Semoga Karini selalu sehat beserta keluarga di sana. Nah, semua semoga sehat. Wah ini nih tukang cetek. Kancil Cil, Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar Bang Kancil? Semoga abang sehat selalu di sana. Arkas Tarakan, susah dapet data channel nggak muncul di pencarian. Ada banyak sih namanya Bang Ardion. Saya langsung ketemu tadi Bang Arkas sama data. Soalnya kan dia ngirimin link tadi, abang lagi perdana. Jadi langsung ketemu. 50 juta apaan host? Nah, duit Bang Dion. Ya siapa tahu ntar ke depan bulan besok dapat 50 juta Bang Dion ya. Amin. Bos Ardion, met pagi dari Bang Kancil tuh. Rudi LMJ, gak bisa sebut satu-satu. Buat semuanya salam kenal, semoga sehat selalu bersama keluarga, amin. Naila Ranu Channel, salam kenal kawan. Bang Wareng official dari Mekah Saudi Arabia. Siap. Abah Haji. Ardion Dion, Arkas Tarakan, si host aja tadi sudah wujud di data channel. Ardion Dion, Kancil Cil, malam host, RT Bijak pamit mundur. Set. Udah pamit bye RT. Ngeronda ya. Masih banyak yang mau didata tuh. Iya, si data tuh. Data channel kunjungin. Ada Mas Culun yang punya algonemia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naila Ranu Channel, Arkas Tarakan, apa kabar? Karini Elisa, sahur, sahur, sahur Karini. Sahur Karini, sahur. Ardion Dion, Rudi, LMJ, malam bos, Kang Cecil, RT Bijak, salam santun, Mas Culun, lagi nggak sahur Kang, Muhammad Misbah Sururi. Oh baru tahu, makasih infonya Bang, salam buat semuanya yang hadir, siap Abah Haji. Arka Sarakan, iya sih nanti tak carilah. Ujang 286, terima kasih bos. Rini Elisa, alhamdulillah baik Bang, alhamdulillah. Yang penting masih sehat tuh. Kayaknya kali ini udah dapet THR nih dari YouTube nih. Kancil Cil, Mas Culun, salam santun, Bang Panggi, assalamualaikum, Putra Lau menyapa, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Putra Bekasi menjawab salam dari Putra Lau, terima kasih Bang Panggi. Rini Elisa lagi nyicil sahur. Ya, kali ini Naila Ranu Channel menyapa RT Bijak, Mas Culun, selamat pagi Kancil Cil, Bang Panggi menyapa Ujang 28, Mas Culun, halo RT Bijak, Mas Mang Jun, buset kemana aja Mang? Buset kita cari-cari, kita mau bagi kue precet ini tuh Mang, deh. Naila Ranu Channel, Rini Alisa Salken tuh. Kali ini dapat salam dari Kak Bang Naila Ranu. Bang Panggi menyapa Rini Elisa, Kak Cecil Ujang 28, salam santun. Bang Jun Channel, sekata-kata patah kata mah apa sih? Mas Culun jadi istri, Mas Culun istri sama anak lagi nginep, rumah jadi sepi. Wah enak tuh. Rumah sepi. Bang Jun, saya dari si Takokak, Tekokak, Tekokak labu parang. Ah, Bang Panggi bahasa apa nih Bang? Ini kue precet. Ini kue akar kelapa Bang Panggi. Tuh di Betawi. Kalau emak-emak mau lebaran pasti bikin ini namanya kue akar kelapa. Keplak, wajik, akar kelapa, dodol. Tuh kalau orang Betawi Bang Panggi. Kalau di sono mungkin kelanting kali ya. Bunda Alifa Alnaumi, assalamualaikum, waalaikumsalam. Terima kasih hadirnya Bunda Alifa Alnaumi. Semoga sehat selalu. Tuh. Hari ini Elisa, salam kenal Naila. Alifa Naomi, sahur sahur sahur. Mang Jun Channel, saya belum tidur nih. Sama, saya belum. Sebentar lagi saya mau bangunin sahur nih, Mang Jun. Alifa Naomi, Bang Panggi menyapa Alifa Naomi, Ardion, saya mau ajarin data channel edit video dulu host. Siap Bang Dion. Terima kasih banyak Bang Dion. Naila Ranu Channel yang belum berkenalan, yuk tinggalkan jejak. Tuh, yang belum berkenalan dengan Abah Haji Naila Ranu, tuh monggo silakan. Linknya sudah ada tuh. Bang Jun Channel, gua baru mau tidur. Ya tidur dah, tidur Bang Jun. Bang Jun Channel disapa tuh sama Bunda Alifa. Ayo yang belum kasih jempol kasih buat hostnya. Terima kasih paman. Bang Panggi, Dion Dion, Naila Ranu, Bunda Alifa Nomi, apa kabar? Bang Jun Channel, nah agak nyapa dulu ah. Bang Panggi, hehehe, Ardion, Bang Panggi malam, Naila Ranu Channel, disapa sama Bunda Alifa, Bang Jun, Alifa Nomi, Kancil Cil, Bang Panggi, salam santun, Limnet, halo Bang Limnet, terima kasih hadirnya. Naila Ranu Channel, Rudi LMJ, Bang Panggi, adakah ada host? Adakah ada host? Iya. Arkas Tarakan, Ardion Dion, oke, Limnet, Mang Jun Channel, Alifa menyapa Limnet. Wah, terima kasih hadirnya buat sahabat-sahabat semua. Ada anak Pati juga, terima kasih anak Pati. Malam Kang Mas, Bang Panggi. Lewat aja nih mau tidur. Iya, kita ngopi dulu saudara. Ini bagaimana puasanya nih teman-teman yang pada berpuasa? Semoga puasanya lancar ya. Di kantun ya host, di kantin kali. Muhammad Misbah Sururi, Limnet Official, selamat malam. Bang Panggi, rokok ah. Ya memang kalau di Betawi kue itu menjadi suatu keharusan. Tapi ya buat yang ada rezeki, kalau yang lagi nggak ada duit buat beli bahan-bahannya di lebaran mah pokoknya kue mah udah pasti ada. Tuh, banyak yang ngasih. Saya aja boleh dikasih nih tuh. Segelep. Saya terawihnya yang bolong. Iya, Mang Jun sama baik saya ge. Oh. Maaf belum bisa kasih jempol. Iya, siap. Pak Haji Naila Ranu. Ini dong, apa namanya tuh, saya pernah nonton itu. Naila Ranu, apa namanya, vlog rumah Abu Jahal. Saya pernah nonton tuh, itu coba diliput lebih dalam itu. Resep saya nontonnya itu. Ada tuh di channel siapa tuh, udah besar juga sih channelnya. Saya pernah nonton tuh. Anak Mati, Lemnet Official, malam, santun, santun. Naila Ranu Channel, tuman, udah kenyang langsung pamit, bayar dulu. Bunda Alipa, sibuk apa nih, Bunda Alipa? Bagaimana tentang perkembangan dunia YouTube ini, Bunda Alipa? Saya udah nggak ikut-ikut grup-grup WA sekarang, soalnya HP-nya HP jadul. Sekarang di Mekah ngapa nggak ada sholat raweh ya? Anu Pak Haji Naila Ranu. Kalau dulu kan ada live sholat raweh di Mekah, sekarang nggak ada ya? Apa karena COVID ya? Sibuk tidur dan tidur ya, ya udah kayak Mbak Surip, bangun tidur, tidur lagi. Abah Haji Muhammad Misbah Sururi, Bang mohon pamit dulu, udah Isya di sini mau sholat Isya. Siap Abah Haji, ya, mohon doain si Wareng ya biar masuk surga, biar kita masuk surga bareng-bareng. Kalau di sono mah kan apa namanya, tanah haram kan, tanah suci ya kan, doanya makbul. Limnet Official, tidur yuk ngantuk, buset. Enak tuh Bang Limnet diajak tidur sama Bunda Alipa. Saya lihat nggak lama ya teman-teman tuh, karena saya mau prepare biasa bangunin sahur orang-orang di kampung. Karena anak-anak muda sekarang kurang, nggak kayak dulu. Kalau dulu rame keliling nabuh beduk, sekarang nggak. Anak mudanya pada apa, nongkrong main game doang, main game di pos. Oh ada ya, pakai protokol kesehatan. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Abah Haji. Terima kasih sudah berkenan hadir di live Siwareng. Arkas Tarakan akhirnya dapat juga dana channelnya, aku cari di link. Kok dana? Data, dana bread, dana THR. Naila Ranu channel, habis sholat jangan lupa doakan aku yang terbaik yo. Iya, saya minta didoain itu sama Abah Haji tadi Misbah Sururi sama ini nih Pak Haji Naila Ranu. Itu satu tempat ya sama Abah Haji Misbah Sururi tadi, Pak Haji Naila Ranu tuh kayaknya satu tempat itu. Dana THR. Bang Arkas, sohib ente mana? Si doyan laut sama omat. Dulu doyan laut omat itu saya ngenalin itu sama doyan laut. Orang Tarakan ya, yang ngenalin orang Tarakan sama orang Tarakan, tapi yang ngenalin orang Bekasi. Pengaruh THR jadi salah tulis. Haifa Abdurrahim, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih hadirnya Haifa Abdurrahim. Semoga selalu sehat walafiat, panjang umur, gampang milik rezekinya. Bang Arkas disapa sama Haifa Abdurrahim. Makan kue precet dulu, ayo Pak. Ini namanya kue precet alias si akar kelapa. Oh, lagi sibuk ya? Kalau Omar kan udah jadi lurah dia sekarang ya, Bang Arkas. Omat, Lurah Omat, oh keren, Bang Omat. Sekarang alhamdulillah tuh doyan laut Bang Omat sama Arkas Tarakan. Sudah ada cicilannya. Pertama doyan laut, kedua Arkas Tarakan, ketiga nyusul Bang Omat. Alhamdulillah. Ya udah jadi lurah kan. Bang Arkas udah jadi itunya sekarang ya, apa namanya, jubir, juru tulis. Apa iya? Oh dosen beliau, keren ya. Waktu dia bikin perahu itu saya ngikutin dia tuh dari dulu, udah lama banget tuh sampai sekarang. Yang punya perahu sendiri warnanya merah. Orang-orang pada tidur ini. Abang Arkas udah gajian belum? Bang Arkas. Oh beliau dosen suami istri. Senangnya tapi di laut nih main air ya. Salut saya. Tapi dari hasil perahu juga lumayan itu ya beliau ya. Saya kalau ada rezeki saya pengen itu ke daerah situ, Bang Arkas. Keliling-keliling Indonesia, jumpa teman-teman YouTuber di daerah-daerah ya. Saya udah ketemu kalau masih itu siapa viral dari Madura, udah ketemu saya. Baterai sebentar lagi lobet. Tunggulah sampai baterainya lobet. Kemana itu Mang Jun sama Ucup? Ucup komen sekali langsung wing hilang. Ucup, Ucup. Bang Ucup, Bang Ucup. Nyanyi lagu Rara mulu Rara. Amin, amin, amin. Kita harus sukses-sukses ini Bang Arkas. Kemarin didupak dari YouTube saya. Iya, dipecat. Mudah-mudahan ini yang si Waring mah lebih original. Halo. Syekh, ini Dede Aisyah belum bobo ini. Assalamualaikum. Sekarang hadir Kak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar Aisyah? Tuh sebentar lagi sahur Aisyah. Ya dia begitu. Komen sekali, set. Aduh, Ucup. Tapi itu sohib saya yang paling kocak itu, Pak Arkas. Arkas Tarakan disapa sama Aisyah Ramadhani tuh, tetangga saya dari Cikarang. Us. Ustad, Ustad, YR, Assalamualaikum. Saya YR Gondrong saya nggak kenal. Saya kenalnya YR Channel 99. Jangan sombong kau, YR Gondrong. Aduh, mentang-mentang sholat rajin, mentang-mentang puasa pol, kau sombong sekali, YR Gondrong. Aduh, aduh. Iya, Aisyah, ini salah saya mau prepare bangunin sahur bentar lagi. Kalau pagi lemes, nggak apa-apa, nggak ada yang nonton, kayak malam aja gitu, resep cuap-cuap. Selera Bapak, aduh, terima kasih sudah hadir lagi nih Selera Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Selera Bapak. Ya Gondrong, enggak bro, gua hanya nyindir Ustadz sombong di kampung gua. Ya Ustadz mah sama aja di mana kayak itu ada Ustadz Panji tadi hadir. Aduh YR. Asisten tempel link OTW meluncur. Asisten siapa ya? Oh, asisten Aisyah. Bang Din jadi kecanduan nih lihat Bang Wareng live. Emang ngerokok. Nah, kalau ngerokok ada candunya. Ini loh, saya ada candunya Bang Din. Aduh Bang Din, semoga sehat selalu Bang Din tuh. Kapan-kapan nanti saya mau keliling Indonesia ah, ketemu Mang Din. Belajar ngaji sama Mang Din. Tuh, minta wejangan sama Ustadz Gondrong YR juga. Aduh, aduh, YR. Tapi itu keren itu tadi Bang YR, keren bener. Gayanya itu punya khas tersendiri, keren. Selera Bapak menyapa Maeng Mang. Tuh. Mang Din udah bikin kue rengginang akar kelapa. Ini Mang Din, akar kelapa. Ini orang-orang Betawi nih, mak-mak khususnya di Betawi pasti bikin ini yang namanya kue akar kelapa ini kalau lebaran. Cuman kalau nenek-nenek giginya ompong jangan coba-coba dah makan ini. Nenek-nenek makan ini paling diemut doang, diemut. Ya kalau digigit bisa bangsanya pada bonglak isitnya. Berdarah giginya nenek-nenek kalau makan ini. Sugrak. Asisten Aisyah, salam kembali dari YR Gondrong. Sama-sama Bang YR, ya, itu keren itu. Asisten Aisyah itu dia nggak punya itu. Itu Aisyah Ardani Bang Arkas. Terima kasih nih buat Bang Arkas masih ada di live saya. Buset. Rendang. Buset, masa rendang? Bukan rendang, ada yang ngopi ini, Bang YR. Masa rendang? Nah, campuran rendang mah anu, oh, itu, apa namanya? Apa sih? Kencur tuh enak. Selera Bapak. Salam kenal para senior semua tuh. Kalau saya mah masih anu, masih cemen, masih junior atau ya senior nih. Apa YR tuh senior, Aisyah tuh senior, Arkas tuh, Mang Din tuh. Kalau saya masih ini selera Bapak, masih baru 1 bulan di main YouTube. Hihi, kan biar kayak raja ngakak. Raja ngakak mah gadegannya makan mulu, makan orang lain bon cabe. Sekarang kemana tau, Romana tidur ini kecapean apa mules perutnya tau. Farming Farm, thank you. Welcome to my channel Farming Farm. From Pakistan kalau nggak salah ya. Apa dari mana tau? Sama masih junior, masih banyak belajar. Pokoknya kalau yang udah monet itu senior. Senior. Nah, kalau YR sesepuh. Tokoh masyarakat inilah YR. YR channel. Selera Bapak, Bang, ajari main YouTube. Nah, kalau belajar main YouTube itu yang sama saya. Ya, kalau saya mah kalau bisa apa-apa. Tapi sama si Den JC, oh, belajar main YouTube. Den JC. Kalau enggak sama si anu, siapa? Raja Ngakak. Sama YR, sama YR. ABG. Aduh, Bang YR. Lagi di mana nih Bang YR sekarang posisi ini? Bang Arkas ketawa baik, mentang-mentang udah dapet THR dari YouTube. YR gondrong, ABG tua. Ya buat teman-teman semua yang sudah hadir di live saya ucapkan terima kasih banyak buat hadirnya. Mungkin yang belum saya kunjungi, saya mohon maaf. Kayaknya saya belum juga nih ke selera Bapak nih. Soalnya saya cari orang ketemu. Apa di udah komen belum ya di video saya yang offline selera Bapak? Ada juga sih, apa Bapak kucing bukan nih selera Bapak ini ya? Kalau selera Bapak itu biasanya mamah muda, selera Bapak. Seleranya mamah muda. Lagi persiapan mau mudik besok nih Pak Lurah, masih di Bekasi. Ente bukannya Jawa Barat? Bukan mudik kalau Jawa Barat mah. Bukan masih Bang Jawa Barat, masih Jawa Barat kan Bang Er ya? Bukan mudik itu mah. Pulang kampung. Arkas Tarakan, tepat sekali. Aisyah, Arkas Tarakan, mantep. Udah dapet THR dari YouTube. Iya, sama Aisyah juga kan. Aisyah udah apalagi Aisyah mah. Kayaknya udah belanja dia, udah belanja apa namanya itu? Gamis Andin, Ikatan Cinta. Dilarang mudik perbatasan pasang portal. Oh, nggak boleh mudik tuh. Sama-sama Jawa Barat. Iya, kalau mudik itu di luar Jawa Barat. Endri Tri Pranoto. Siap Bang Endri. Nanti selepas sahur saya akan meluncur. Iya, tadi saya udah dapat notifnya. Terima kasih hadirnya dan terima kasih tali persaudaraannya. Ya, selepas sahur nanti saya pasti berkunjung ke Bang Endri Tri Pranoto. Yang belum kenal sama Bang Endri itu, monggo silakan berkenalan. Terakhir tanggal 5 bro, masih bisa. Belanja dulu ya Er, belanja dulu ke Tanah Abang, beli gamis Andin. Tuh, ada tuh sahabat kreator juga tuh di sono namanya Mas BR. Iya, Mas BR dia jualan di Tanah Abang. Ya siap, terima kasih pengertiannya Bang Endri. Bang, topi buka dong, siapa tahu ketemu di jalan bisa nyapa Bang. Emang abang rumahnya di mana? Selera Bapak. Ada topi. Jelek banget saya. Oh. Ini gara-gara YR nih kita jadi ikut-ikutan botak. Jelek bang ah. Belum mandi. Endri Tri Pranoto, terima kasih telah hadir di premier saya. Maaf nih belum bisa kunjung, baru nemuin Bang Wareng. Oh berarti sama Bang YR. Ya, Bang Endri juga tadi hari ini beliau baru datang ke tempat saya. Saya juga ntar selepas sahur saya berkunjung. Aisyah Ardani menyapa Endri Tripranoto. Bang Endri disapa sama Aisyah. Nah, Aisyah ini channelnya itu nggak pakai asisten, tapi Aisyah Ardani tuh. Lalu asisten ini karyawannya Aisyah. Alhamdulillah Aisyah, jadi Aisyah sekarang channelnya sudah besar, makanya punya karyawan yang diberi nama asisten Aisyah Ardani. Mas BR tuh saudaranya Bang Wareng? Bukan. Baru ketemu saya ke, bukan saudara, temen. Kayak saya sama Bang YR sama gitu. Wah, kenal nama asli YR ya, Endri Tripranoto ya. Yanto. Yanto. Pulang Yanto. Selera Bapak, makasih sudah hadir di channel saya. Salam silaturahim selalu. Oh, siap Mang Din. Ini mohon maaf yang belum saya biruin ya, bukan berarti saya nggak mau biruin, tapi karena ini mah pakai wifi, jadi biruinnya susah. Oke sip jos guys. Aduh. Arkasara kan masih ada, terima kasih. YR Gondrong nggak punya ini, nggak punya apa namanya. YR Gondrong ini adalah karyawan dari YR Channel 99. Tuh. YR Channel 99 sudah besar sekarang channelnya. Tuh. Makanya dia memakai karyawan yang dikasih nama ini YR Gondrong. Selera Bapak disapa sama abang kita nih Arkas Tarakan. Rapa bed. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abangku, terima kasih sudah hadir. Lamo tak bersuo. Terima kasih. Arkas Tarakan ini channel kedua saya, buat kunjung aja tuh ya. Channel ini karyawan dari YR Channel 99, YR Gondrong. Rapa bet menyapa Arkas Tarakan. Selera Bapak menyapa Arkas, YR Gondrong. Rapa bet, halo sobat. Rapa bet menyapa YR Gondrong. YR Gondrong channel utama YR Channel 99. Wow, amazing. Iya, kok Bang Arkas emang nggak merekrut karyawan. Tuh, bikin ntar asisten Arkas Tarakan. Bukan main. Selera Bapak disapa sama Bang Rafa B. Wah, ada juragan nih yang luar biasa tuh. Setiap sore selalu berbagi takjil. Assalamualaikum Mbah Wareng, sahur dulu Mbah. Belum, sebentar lagi. Sebentar lagi saya baru bangunin sahur nih Bang Desta Matam. Terima kasih sudah hadir Bang Desta Matam. Rafa Bird juga. Oh, semuanya pokoknya jos lah. Ada Chef, tuh ada Chef kita nih, Chef Lens Kitchen hadir kawan, nyimak. Terima kasih Baba Chef. Iya, saya panggil sekarang Baba Chef karena saya biasa manggil orang senior itu Baba, jadi saya panggil Baba Chef. Sahur sekarang aja Mbah, takut habis live ketiduran nggak bangun, tahu-taunya asar baunya dah. Enggak, saya kagak bakal tidur. Saya nggak pernah tidur Bang Desta Matam. Setiap bulan Ramadan dari dulu, dari kecil, dari SD, saya tuh nggak pernah tidur kalau bulan Ramadan. Karena apa? Jam 2 kita lari ke masjid, bangunin orang pada sahur, teriak-teriak di masjid. Arkas Tarakan belum lah Bang Wareng, masih fokus di channel Arkas Tarakan. Iya, mantep. Ah, bilang aja nggak mau bagi THR karyawan ah. Ya Gondrong, oke sip, Arkas Tarakan saya cari ya sekarang lewat channel yang itu. Lah, emang belum kenal ini Bang YR sama Arkas Tarakan? Waduh, Arkas Tarakan ini calon gubernur di itu Tarakan, Kalimantan. Rafa Bird menyapa Lens Kitchen, Desta Matam. Rafa Bird, salam kenal, Arkas Tarakan, oke siap. Wah, Wah elah, bukan Ustadz saya mah. Bapak Gubernur, terima kasih banyak hadirnya, Dedi Sutisna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar? Bagaimana tuh anak-anak Karang Taruna? Oh. Salam dari saya, si Wareng. Salam kesetiakawanan sosial. Oh. Buat anak-anak apa? Karang Taruna Sidomulyo. YR Gondrong, stay tune. Terima kasih, Bang YR. Belum sahur nih, Be? Belum. Ntar sahurnya 3.30. Jadi Sutisna, YR Gondrong. Arkas Tarakan tawa bae. Arkas Tarakan calon juru parkir. Mana? Tetap jaga kesehatan ya, Be, Wareng. Siap, Pak Gubernur. Jadi Sutisna. Lens Kitchen, oh, sambil nunggu sahur, mari begadang bersama-sama di sini. Siap, Lens Kitchen. Tuh, masak apa sekarang ini buat sahur nih ntar nih? Kalau saya di sini biasa kalau sahur pakai rebusan timun, sayur bening. Kayaknya udah berteman pas di awal nyari sup. Ada mungkin setahun tidak kunjung. Coba cek lagi ah. Set. Setahun baru berkunjung. Aduh. Silaturahim itu harus tetap dijaga, Bang YR. Siapa tahu ntar dikasih ikan tuna dari Arkas Tarakan. Asisten Aisyah Ardani masih stay. Ya. Ini Aisyah ini saya salut, selalu berkunjung ini asisten. Asistennya ini Aisyah ini selalu berkunjung di Wareng. Terima kasih banyak. Padahal Wareng berkunjung ke Aisyah paling kalau ada video baru. Terima kasih, Aisyah. Oh, semoga Aisyah menjadi putri yang cantik, jelita, cerdas, dapat membahagiakan kedua orang tua, dan juga menjadi anak yang soleha. Parah ya, setahun nggak kunjung. Iyalah, itu udah lama sekali itu Bang Arkas itu, nggak mungkin kalau belum berteman. Iya, dia udah ada iklannya, banyak iklannya. Sama kayak ente, Bang YR. Oh, siap Pak Gubernur Dedi Sutisna, insya Allah salamnya saya sampaikan, Be. Iya. Babeh itu orang yang lebih senior alias sepuh. Tampang saya tampang tua dipanggil Babe. Bang Dedi. Ini kue akar kelapa, Bang Dedi. Akar kelapa. Tahu nggak akar kelapa? Nah, ini coba saya makan lagi akar kelapa nih. Jadi ini emak saya kalau lebaran, mau lebaran selalu ini buat kue ini, Bang Dedi, akar kelapa. Iya, itu anak asuhnya yang belum berteman dengan Lens Kitchen. Ayo mampir, balasnya setelah 24 jam, teman-teman. Nah, ini yang belum berteman sama Lens Kitchen, teman-teman, monggo silakan berkenalan. Beliau juga orangnya sangat-sangat konsisten dan amanah. Konsisten dalam membuat menu-menu resep. Oh. Lens Kitchen bisa bikin ini kue precet. Ini kalau di Betawi namanya kue precet. Siap, Bang Arkas Tarakan. Terima kasih sudah sejauh ini sudah menemani Wareng. Menemani Wareng di live tiada guna ini. Terima kasih, Bang Arkas, semoga sukses selalu channelnya. Sehat selalu orangnya. Nih, Bang Lutfi, M Lutfi Ramadhani. Oh, lempar satu reng. Siap, ntar saya lemparin. Ngomong-ngomong, abang orang Cianjur emang, Bang M Lutfi? Kayaknya uploadan banyak video-video dari Cianjur. Segala ormas pada ribut kemarin. Ya, kita sama-sama saling mengerti dan saling memahami karena semuanya punya kesibukan. Ya, asal jangan pura-pura sibuk. Kang ER kalau nggak mudik suruh lebaran aja be ke rumah babe. Dari kemarin ya saya ajakin main kesini, nggak main-main dari dulu. Saya juga kurang tahu tepatnya itu di mana tinggalnya dia. Bang YR ini. Bang YR nih mirip apa tokoh Betawi tuh. Bang Benz. Mirip. Amin. Terima kasih host atas doanya. Doa yang terbaik buat Kawareng dan semua yang hadir di sini, semoga sukses bersama. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin. Kang YR jarang live lagi. Iya. Sekarang dia udah jadi ustad. Udah jadi ustad sekarang Bang Didi. Bayangkan aja Ustadz Raden Panji aja tadi diceramain sama dia. Jangan sombong. Ya, mentang-mentang rajin sholat katanya. Jangan sombong. YR. Oh mantap kalau bisa buat ini. Gampang sih ini buatnya. Lens Kitchen, mantap mantap. Segala menu, oh, apa namanya, sayuran apa, kue, semuanya bisa. Keren. M Lupi disapa sama Aisyah Hardani. M Lupi, IR Gondrong, halo kembali siap siaga. Dedi Sutisna, tasawios Kang YR, abdi oge tecan ngawaler NU tos lebet. Olivia Pam, halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudaraku, Romani baru bangun ini. Dedi Sutisna, Kak Lens, tuh, ya Gondrong. Iya nih Bang Dedi, saya lagi sibuk nih di bulan puasa, makanya jarang live lagi. Oh, nah tapi kebudayaan itu bukan kebudayaan Jawa yang situ upload. Masih Sukabumi ya. Saya di Curug Awang, saya punya kenalan tuh yang punya Curug Awang, Sukabumi, Geopark Ciletuh, M Lupi, dekat itu Paninjauan. Aisyah, halo. Yer Gondrong, ya Bang Wareng, aneh belum bisa main nih, padahal kita deket ya. Ya udah nanti saya yang main lah. Ya, sebelum ente pulang ke kampung. Olivia Fam menyapa M Lupi Ramdhani, Dedi Sutisna, Yer Gondrong, selamat malam semuanya. Jadi Sutisna Kang YR 99 pastinya tinggal di rumah B. Ya, terima kasih, terima kasih. YR dulu mah kalau lab 5 jam. Paling dikit 4 jam. Oh, apa joprak-joprak dianin memedi. YR dikelepak memedi. Pingsan. YR, sohib ente mana tuh YR? Si Peron. Iwan Peron. Aduh, Peron. Sibuk terus. Si Peron. Dulu banyak saya kenal tuh. Si Andra. Oh, pada kemana itu ya? Banyak rek di Sukabumi, grup-grup kesenian kuda lumping tiap kampung pada punya yang aslinya dari Jawa. Itu juga ya, juga yang punya orang Jawa tapi udah jadi warga Sukabumi, makanya pada punya grup kuda lumping. Oh, pantes. Iya ya. Kalau Curug Awang, Geopark Ciletuh, tahu nggak M Lupi? Nah, kalau emang dekat situ ntar saya main ke situ ah. Habis lebaran saya mau ke Sukabumi. Mama Dita. Assalamualaikum abang, gimana kabar semuanya? Maaf ya terlambat datang. Enggak terlambat. Mama Dita, terima kasih hadirnya Mama Dita. Semoga selalu sehat walafiat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Dita udah masak sahur belum? Mama Dita. Ya buset tandes men. Soib aneh lagi sakit berak-berak. Makanya tidak ikut live di kuburan. Akhirnya ada pingsan sampai 3 jam. Iya. Aduh. Oh, di situ. Oke lah, nanti insya Allah gua main ke situ, Bang. Bang Lupi. Wah, gak ada nomor WA lu sih. Kalau ada mah enak kan WA, Bang Lupi, gue di sini nih. Curug Awang enak itu, Bang, tempatnya, Bang. Di situ usaha mikro orang situ bikin gula aren di Curug Awang. Wah, kalau bicara nginep mah saya salut dah bener sama orang Sukabumi di situ dekat Curug Awang. Nah, yang punya Curug Awang itu, nah saya nginep di rumahnya. Dikasih makan beras merah segala macem tuh di situ saya. Alhamdulillah baik banget orangnya. Orang Sukabumi mah emang baik-baik semua. Kalian ntar ya wisatanya gratisin ya. Bang Lupi. Wah iya tuh. Wah ini lagi tuh Jampang Surade. Oh. Kalau Jampang Surade berarti kalau M Lupi mah jauh, Pak Gubernur. Datangin pocong. Kak, obat mencret Kang Yer, Mama Dita, amin ya robbal alamin. Makasih doanya belum Bang. Baru habis buka di Jeddah. Maaf, Jeddah mah. Mama Dita, Bunda Dita bukan sih ya? Wah deket banget ya. Bagi opak Cilteh 20 menit. Berarti abang di Paninjoana ya? Kampung apa namanya itu ya? Lupa saya. Kalau Geopark Cilekan Cimarinjung tuh. Terus Cikante. Saya naik ke atas ya Bang. Curug Cikante yang atas, paling atas. Indah banget itu Curug Cikante. Oh, Mama Dita, ya siap. Mama Dita, terima kasih sudah meluangkan waktunya untuk hadir di live saya. Ya. Yang belum kenal nih sama Mama Dita, monggo silakan berkenalan. Mbak Zeina, Anissa Zeina, assalamualaikum kak, gak sahur kah kak? Sahur, bentar lagi saya malah mau bangunin sahur ini masjid. 7 menit lagi lah saya tutup. Bentar lagi. Link, link, link. Nih gua kirimin Bang YR linknya. Mana ya? Tuh. Taraje, taraje, taraje. Ini buat yang belum kenal sama Kang Deddy Sutisna, saya kenal beliau pas beliau lab di mana ya? Oh, sama YR, iya, lab YR ya. Kenal sama ini Deddy Sutisna. Kopi tinggal kedua doang ini. Iya, lab Kang Yer. Saya kenal. Kang Deddy Taraje itu bahasanya Betawi Abang Wareng. Taraje, ntar aja. Iya. Ntar dulu. Siap Mama Dita. Mama Dita Channel. Jangan mundur. Ntar ada kali di belakang nyebur lagi. Terima kasih hadirnya Mama Dita. Semoga sehat selalu. Ada Runs Channel. Pagi Bos Suareng. Pagi juga Bang Runs. Gimana kabar? Semoga sehat selalu. Jam berapa nih? Baru jam 1. Bang Ansabe. Halo, assalamualaikum sahabatku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Abang Ansabe tuh sekarang selalu mancing. Hidup Bos Dedi, hidup. Tuh Ansabe sapa sama YR. Iya sama saya ge Bang Rons. Badan sehat, dompet tipis. Belum dapat THR. Aduh, aduh. Ya yang penting kita sehat lah. Kalau kita udah sehat mah, yang namanya isi dompet mah bisa dicari. Iya, apalagi kita isiin. Ada kertas-kertas kita isiin. Ada bon ya bon kita isiin. Aduh. Ini sebentar lagi saya mau mandi, mau bangunin warga sahur nih. Bos Olip semangat dari Runs Channel. Iya, itu dia punya karyawan nih Bang Ansa. YR Channel 99 karyawannya. Keren dah pokoknya. Udah pada punya karyawan. Sebentar lagi Bang Ansabe juga nih, sebentar lagi nih. Ya, sebelum lebaran udah dimonet kayaknya nih Bang Ansabe ya. Tuyul. Siap. Oh, selalu doa yang terbaik buat sahabat-sahabat semua. Tuh, Ansabe ini sahabat yang sudah lama sekali. Mudah-mudahan sebelum lebaran udah dimonet. Tuh. YR aja udah banyak karyawannya sekarang bangsa. Karyawannya banyak dia. Kemarin ada yang cewek tuh. Tahu kemana lagi? Orang-orang nongol-nongol lagi cewek. Ahmad Jus, emang ada ya? Oh, terima kasih Bang Ahmad Jus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih hadirnya sahabatku. Temannya pada baru mendusin ini. Mudah-mudahan yang puasa, puasanya lancar, tidak ada halangan. Tuh, teh botol udah, teh celup udah, tinggal THR yang belum. Iya, bener. Sekarang udah kagak ada teh botol, ada teh kotak. Wah iyalah, perlahan tapi pasti Mas Ansabe, oh, kayak tuh bangsa 15 jam sehari semalam live. Mantap. Sekali-kali live apa 24 jam Bang Ansabe, taruh aja di akuarium. Ya, challenge cupang dijadiin satu sama betik, taruh di akuarium kameranya, udah liatin aja ke situ, rame dah. Sama jus, selalu jos pokoknya, selalu jus, selalu jos. Amin sahabat WR. Bangsa orang pernah bonsai kelapa, ya, apa akar kelapanya saya jadiin kue ini tuh. Akar kelapa saya jadiin kue, bonsai kelapa. Aduh, aduh, aduh. Iya Bang Ansa, apalagi saya ini shockbreaker ge baru ratusan, apalagi jam tayang. Aduh, masih jauh perjalanan saya. Hati-hati kalau lab perjalanan Bang YR. Iya, jangan dipegang kameranya, taruh aja di helm sini nih, ikat. Semoga selamat sampai kampung halaman Bang YR. Oh iya, mudah-mudahan kantongnya penuh, bisa bagi-bagi THR sama anak-anak yatim di kampung. Kan begitu Bang YR. Oke sahabat-sahabat semua yang sudah hadir di live saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Anda semua. Semoga selalu sehat walafiat. Semoga panjang umur, gampang milik rezekinya. Ya, mohon maaf, beribu maaf bila mana ada yang belum tersapa, bila mana belum saya kunjungin, saya mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Karena waktu, timing, kalau saya buru-buru kunjungin, terhilang lagi baik sobrek saya. Ya, intinya mudah-mudahan kita semua sehat, sukses semuanya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarul, terima kasih. Semuanya terima kasih. Dadah.